¿Qué van a hacer hoy, chicos? Pues una fogata. ¿A poco? ¿Tenemos cámara? ¿Y qué van a poner en la fogata? ¡Salchicha! ¿Esa va a ser su cena de hoy? Buenas noches. ¡Qué rico! ¿Y en cuánto tiempo las van a poner? Ya sabes, cuando esté listo. Ya está el fuego, ¿qué no? Falta más, ¿verdad, papá? Sí. Mm. Acuérdate que solo las... Chicos, ¿y quiénes son ustedes? Pues obvio, yo, Robert Reyes. Muy bien. ¿Y qué página están viendo nuestros amigos? ¿Y qué tienen que hacer nuestros amigos? Suscribirse, darle a la campanita y darle un like. Más, quieren mi vida, mi vida. ¿Estás haciendo el baile del fuego, flaco? No, quiero prender la luz de ya. ¿Y si ya se sientan en su sillita? ¿Cómo? Ten cuidado, ten cuidado. Eso no está de risa. A ver, Mami, está. ahí está. Chicos, ya volvimos del menú. Ay, les queremos presentar a Ari. Está dormidita, mi amor. ¿Pero dónde está? Está dormida. ¿Pero dónde está? A la nueva miembro de No la se ve, familia. tienen que ponerla allá atrás de la luz. A la nueva miembro de la familia. Donatella. Es Mm, una bebita y es hembra. ¿Qué raza es? La hembrita. Que se duerme otra vez. Hembrita. Hembrita. Hasta aquí llegó el video, chicos. ¿Y las salchichas? Todos queremos comer salchicha. Salchicha. Salchicha, salchicha. Bebita, Donatella. Vamos a una pausa y regresamos. Ya estamos grabando. Chicos, ya vamos a hacer la salchicha. Mar. Qué rico. Uy, hola. Allá por un lado de Robert. Voy a ver si ya está. No. Aún no está. ¿Cuántas salchichas se van a comer? No sé. Yo 60. Oh, ¿te caben No hay tantas? ni 60. Sí, hay. Solo son dos cajitas. Es de 60. ¿Verdad que no, papi? No, la mitad. Es la mitad de entonces me voy a comer la mitad. Oye, a mí. Bueno, hasta aquí llegó el video, chicos. A ver, su primera mordida. Hasta aquí llegó el video de hoy. Suscríbanse, denle a la campanita y denle un gran like, que me había olvidado. Hasta la próxima. Adiós. Bye bye. Bye. Buenas noches. Buenas noches. Bueno, sí le dieron buenas noches. Pero también en la noche o en el día. Pues es que nosotros estamos ya casi en la noche. Ya es de noche más bien. Y por lo del coronavirus no podemos hacerlo en otro lugar que no sea la casa, ¿verdad? Por esto del coronavirus.